Jean Barillat define'l simulacru como un fluxu d'información que reflexa de manera bien burda la realidá y, polo tanto, alloña a les persones d'ella. Una representación ensin un referente orixinal. Nestes páxines, l'ángel de la calle de papel va dir guiándonos nun peculiar periplu, con paraes nel movimientu estudiantil antifranquista de los mentaos últimos años de la dictadura y primeros de la transición, la contracultura y el cómic underground, y la peripecia histórica d'unos xaponeses llocos que se negaben a aceptar la derrota na Segunda Guerra Mundial dende'l Brasil onde vivíen. Too ello envuelto nel tema que, d'una manera, percuerre tola obra y que nun ye otru que'l simulacru. Paez que nun foi ayeri, Ángel de la calle, Premiu Alfonso Iglesias de Cómic 2021.